Kas te olete mõelnud, et puhastusvahendid, millega te oma kodu puhastate, on tegelikult sama tähtsad, mis on nahahooldusvahendid? Probiootiline looduslik kodupuhastusvahend on täiesti olemas. Ja meil on kehapoes selline tõeliselt äge bränd nimega Simple Goods. Tal on erinevaid tooteid, mis ma välja tooksin, on kindlasti üldpuhastusvahend. Et see üldpuhastusvahend sobib siis tegelikult kõikidele pindadele. Ta töötab siis 24/7 ehk siis 5 päeva peale kasutamist, et probiootikumid teevad oma töö. Et need on tõeliselt sellised looduslikud orgaanilised puhastusvahendid, mis sisaldavad siis 100% eeterlikke õlisid. Et samal ajal, kui sa koristad ja puhastad oma kodu, on nad tegelikult ka tervisele kasulikud, et erinevad eeterlikud õlid siis mõjutavad meeleolu ja üldse siis panevad sind ennast oluliselt paremini tundma. Üks kindlasti väga populaarne toode on ka vanni toale puhastusvahend, et kui tavaliselt on väga sellised tugevad kemikaalsed lõhnad, siis see on tõeliselt selliste mõnusat eeterlikke õlidega 100% orgaaniline toode. Ja väga-väga huvitav on veel, mida väga paljud kliendid on ka kiitnud, on just katlakivi eemaldaja, et looduslik probiootikumidega katlakivi eemaldaja on siis selles mõttes, ta puhastab põrnalt, kui samas tõhusalt. Kindlasti on väga mõnus toodega endale koju kraanikausi kõrvale panna on just nõudepesuvahend ja kättepesu seep. Simple Goodsi toote valikus on väga huvitava toote, mida ma kindlasti välja tooksin, on ka tualetti puhastusvahend. See on meil kindlasti üks hit toodetest ja see on tõeliselt kifti välimusega ja meil on kahte erinevat värvi, on roosa kujundusega ja musta kujundusega. Et puhastusvahend, kui tavaliselt on väga tugeva keemilise lõhnaga, siis see on eeterlik õlidega. Ja eriti äge toode minu arvates, mis Simple Goodsil on kindlasti riide lõhnaste lavendliga. See looduslik spray, mis hoolitseb riiate eest, värskendades neid. Ja eriti oluline on just allergikutele ja ka lastele riiete pesemiseks kasutada siis naturaalsetest ja orgaanilistest komponentidest pesuhooldusvahendid. Et Simple Goodsil on kaks toodet selle jaoks, üks on villa ja kashmiri ja teine on siis sellistele üldriietele. Et need on ka samamoodi väga õrnad ja tõhusad. Kusjuures mul oli konkreetne juhus, kui ma tavalise pesu loputusvahendiga voodipesu ja nii-öelda kogu riietust loputsin, siis hakkaski keha sügelema. Algul ma ei saanud aru, mis see on, aga siis vahetasin välja vahendi ja voilà, ilus uni, rahulik, midagi ei sügele. Aga no mis see siis see on, et noh, sellist tolmu harja ma tahaks küll saada endale kingituseks. Jaa, et see on üks selline hästi kift ja äge. Meil siin on Jaana Liino sulgedest valikus ja kindlasti on ka siin, nagu sa näed, on ka lamba villast, et need tõmbavad tolmu ligi nagu magnet. Ja kui teete, paned veel sellise ilusa mingi seksiga outfiti ja siis niivisi mehe ees põhid tolmu, ma arvan, seal nii mõndagi muud hakkab toimuma. Aga ja mis ühed minu veel väga suured lemmikud on kindlasti need tolmu majapidamislapid, ehk siis tegelikult sellega võib puhastada nõusi ja üleüldse üldpindu, et need on 100% biolagunevad ja minu arust nad on lihtsalt nii kihtide toonidega. Kehapoes on kõik Simple Goods tooted sellel nädalavahetusel -20% ja ma arvan, et kui te proovite neid, siis te kindlasti armute neisse toodetesse. Aga kes ei jõua kehapoodi, siis tegelikult on kõik Simple Goods tooted saadaval ka Stockmanis ja Tallinna ja Tartu kaubamajas.